Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jai Radha Madhava Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Gopi Janaballava Girivaradhari. Gopi Janaballava Girivaradhari. Yashodanandana Braja Janaranjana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 . Yamunatira Vanacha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 . Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jai Srimad Bhagavatam ki jai. Atsama Savetana Kinshin Shri Kore. Shri Shri Guru to Gauranga Savetana Kore. Gaur Prahlad Maharaj ki jai. Okay, Prahlad Maharaj Inoru pacifies the Lord. Makes him peaceful. You have to, we want this microphone. リタさん、パソコンに近くに行ってください。聞こえないから。 Sit like over here or something. Okay. はい。 Srimad Bhagavatam 7948. Nana Q Yonju Hachi. Tvam Bayam Agni Avanir Viyad Ambu Matra Pranebdriyani Vidayam Chit Anugrahas Cha Sarvam Tvam Eva Saguno Vigunash Cha Bhuman Nanyat Twat Asti Api Mano Vachasa Niruktam Tvam Vayuragni Avanir Viyaram Matra Pran Indriyani Hridayam Chidanugrahascha Sarvam Tvameva Saguna Vigunascha Bhuman Nanyat Tvadaschapi Mano Vachasa Niruktam Tvam Vayuragnir Virad Ambumatra Pranedriyani Hridayam Chidanugrahascha Sarvam Tvameva Saguna Vigunascha Bhuman Sarvam Tvameva Saguno Vigunascha Bhuman Nanyat
tvarasyapi mano vachasa niruktam. Nanyattvadasti apamano vachasa niruktam. Tvanyar yur agoni abanir bibyad ambu matara. Tvam vayuragniravanirviyad ambumatra. Pranendriyani hridayam chit angurihascha. Pranendriyani hridayam chidanugrahascha. Sarvam tvam eva saguno vigunascha bhumam. Sarvam tvameva saguna vigunascha bhumam. Nanyatvat astyapi manobachesha niruktam. Nanyat tvarasyapi mano vachasa niruktam. Tvam vayuragniravanirviyadambumatra. Tvam vayur agnir avanir vayud ambumatra. Pranendriyani hridayam chit anugrahascha. Pranendriyani hridayam chidanugrahascha. Sarvam tvam eva saguno vigunascha bhuman. Sarvam yameva saguna vigunascha bhuman. Nanyattvadasti api mano vachasa niruktam. Nanyad tvarasyapi mano vachasa niruktam. Tvam, you are. あなた様は何々である。 Vayu, バユ、 air. エア、空気。 Agni, アグニ、 fire. ファイア、火。 Avani, アバニ、 earth. アース、土。 Viyat, ビア、 sky. スカイ。 Ambu, ガン、アンド water. 水。 Matraha, マトラハ、 sense objects. ソンセオル、 Prana 対象、プラナ、 The life air. 生命の木。 Indriyani, インドレアニ、 the senses. Hridayena, リダイ hridayam, ヤ the mind. マインド、 Chit, キ、 consciousness. 感謝、意識。 Anugraha, アヌグラハ、 cha, チャ。 and false ego or the demigods. そして偽のエゴあるいは半身たち。 Samam, everything. エブリシングすべて。 Tvam, ワン、 you, ユー、 eva, エヴァ、 only. ナイネのみ、 Saguna, ラグナ、 material nature with its three modes. 三種類の様式の物質自然。 Viguna, イグナ、 the spiritual spark and the super soul, シミチャスター、スーパーソー、 which are beyond material nature. 日本のマテリアルネイチャー。物質自然を超えている精神的火花とスーパーソウル。 Cha, チャ、 and エン、そして、 Bhuman, ムーマン、 O my great Lord. お、私の偉大な主。 Not, な、 not, な、 anyat, アニャ、 other, あと他の、 twat, は、 than you, デニュー、あなた様より、 asti, アスティ、 is, である。 api, アピ、 although, だけれども、 mana vachasa, アナバチャサ、 by mind and words, マインドと言葉によって、 niruktam, 一旦 everything manifested. すべてが経験した。 O Supreme Lord, you are actually the air, the earth, the fire, sky, and water. You are the objects of sense perception, the life airs, the five senses, the mind, consciousness, and false ego. Indeed, you are everything, subtle and gross. The material elements and anything expressed either by words or by the mind are nothing but you. 翻訳。王子上司よ、あなた様は実際に空気、水、土、火、空間、そして水でいらっしゃいます。あなた様は感覚、知覚の対象、生命の木、5つの感覚、マインド、意識、そして偽の自我でいらっしゃいます。実際にあなた様があらゆるもの、微細なもののすべてでいらっしゃいます。物質的要素と現れているものは何でも言葉によってもマインドによってもあなた様に他なりません。 Kaisetsu, purport by Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami.
This is the all-pervasive conception of the Supreme Personality of Godhead, which explains how he spreads everywhere and anywhere. Sarvam Kalavidam Brahma. Everything is Brahman. The Supreme Brahman, Krishna, nothing exists without him, as the Lord says in Bhagavad Gita 9:4. Maya tatamidam sarvam jagadavyakta murtina matstani stani bhutani nachaham teshvavastita. I exist everywhere and everything exists in me, yet I am not visible everywhere. The Lord can be visible only through devotional service. Tattva tishtani narada yatra gayanti madbhakta. The Supreme Lord stays only where the devotees chant his glories. 解説です。解説。これは至上人格主神がどこにでもどんなところにもどのように広がっているかを説明する主のすべてに偏在する概念である。さればすべてはブラフマン、地上ブラフマン、クリシュナである。主がいらっしゃらなければ何も存在しない。主はバガバッドギータ 9-4 でおっしゃっている。私はどこにでも存在し、すべては私の中に存在する。しかし私はどこにいても見られることはない。主は献身奉仕を通してのみ拝見することができる。サンスクリットがあって、至上主は主の献身者が主の栄光をたたえる場所に住んでいらっしゃる。Om Ganatimirandasya Gananjana Shalakaya Chaksu Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Bandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvetam Savadutam Padijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namani Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desa Dharane. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Siddhanta Saraswati Tinamani Madhu Dojala Premaja Shri Rupanuga Bhakti Da Shri Gora Karuna Shakti Vigrahaya Vigrahaya Namostate Namo Varshavanavi Devi Dayataya Kripabdaye Krishna Sambandha Viryana Dayane Prabhave Namaha Namaste Gauravani Shri Murtaye Dinatarane Rupanuga Viruda Apasadanta Dvanta Harane Namo Gaurkishoraya Satchit Viragya Murtaye Vipralamba Rasambode Padambujayate Namaha Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namani Gaura Shakti Swarupaya Rupanuga Varayate Gaura Virbhave Bhume Stvam Nirdeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarva Bhoma Jagannathaya Te Namaha Panchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhu Vyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahabharanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gaura Tushe Namaha Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Garim Tat Kripa Tamaham Bande Shri Garundi Natarane. All right, so this is Achintya Veda Veda Tattva.
ハレクリシナ、これはチンチャベーダベーダタットは This concept of Achincha Veda Tattva, of course, it's there in Bhagavad Gita, it's everywhere. これはチンチャベーダベーダタットバにつながっています。バガバッドギーターにはそのことがあらゆる場所にそれが関係しています。But Lord Chaitanya Mahaprabhu, he gave these exact words. チャイタニア・マハプラブは You're going to use it or not? No. English? So, スイッチ Harik switch is on. Now the speaker's behind. So, Krishna is everything, クリシナは全てはクリシナである。 but everything is not Krishna. では全てがクリシナではない。 And some people hear these kind of things and they think, okay, I'll just worship the water, or I'll just worship my dog, or everything is Krishna. ある人は考えるわけです。全てはクリシナなんだからうちの犬を崇拝しよう。 But that's not correct. それは正しくないです。 Krishna is everything. クリシナ So は if 全 you てです。 worship Krishna, you automatically worship everything. クリシナをしかし崇拝することによって全てを崇拝することになります。 But if we worship other things, we don't automatically worship Krishna. しかしクリシナ以外のものを崇拝したからといって全てを崇拝しているということにはなりません。 But we can make the earth and these different things into the authorized form of Krishna, then that's worshiping Krishna. もちろん土とかさまざまな物質要素を使ってもしクリシナの姿を作ればそれがクリシナの崇拝に使えます。 So Krishna, he goes over a lot. I am the taste of water. クリシナは全ての場所にいらっしゃるので、私は水の味であるとそういうふうにも言ってます。 So seeing Krishna, one way is, the taste of water, the light in the sun and the moon, the heat in the fire, the ability in man, so many things Krishna gives. クリシナの現れというのは見ることにもよりますが、太陽とか月とか、力人が持つ力などは全てクリシナです。 So it takes some extra practice because if we see say an extremely talented person in dancing or athlete or something, we tend to get bewildered by that and we don't think, oh, that's Krishna. Yes. Oh, what a great person, and oh, so talented. Just see. Yeah. Then we think in Krishna. Even us, no, we don't think. Not We Krishna. should think Krishna. If we see the really beautiful 私たちは修練によって素晴 mountain ら or しい something, このキルタンでダンスとかしていれば、クリシナを思い出すと。 like if you look in pictures, so many pictures of the beautiful sunset or the sunrise, 例えば絵などで and the mountain or the 太 flowers, 陽が上がって太陽が落ちてい and く people, 美し especially さ、 nowadays, beautiful girls. そして女性の美しさ。 And we get overwhelmed by the beauty of Krishna's energy, but that's just the curtain. それらはクリシナのほんの一部のエネルギーです。 Like if we came to the temple now and the door is closed and we think, okay, I seen it. I saw Krishna. We saw the door. But it's much different when the door is open. もし人がお寺に来て、このドアを見て、この向こうにクリシナがいるんだなと、そういうふうに言えるわけですが、しかし開けて見ればまたもっと違うものです。 So that's what Kunti said, you're covered by the curtain of Maya. クンティが語っています。その Very beautiful クリシナを覆っているのはマヤである。 But most people don't know there's anything behind the curtain, ほとんどの人はカーテンの向こう側のことを知りません。 admiring the curtain, admiring the covering. そのカーテンによって見えないからです。 So we're admiring the body, but the soul is what's attractive. 体によって囲われているので、我々が魂である。それがとても魅力的であるということが見れません。 Most people, if they see a dead body, they don't want to see it. They turn away, ほとんどの人は死体を見たくないと思うわけです。 unless it's cooked very nicely or something. クック Yeah. 素晴らしい料理を見ればそれを見たいと。 The meat eaters like to see dead bodies, but they wouldn't want to see their
friend's dead body. まあ、例えば人が子供たちが死んじゃったもうすぐにこう見たくはないと思うわけです。 So this achintya is inconceivable. You can't think of this. Nobody can conceive of what is Krishna. You have to learn about it. まあ、私たちはアチンチャ不可思議、まあ、私たちの思考では捉えられないもの、まあ、そういうことを学ぶことです。 But for the materialistic scientists who think they can measure everything and, measure it and weigh it and label it, they don't like this kind of ideas. They'll say, well, that's not scientific. まあ、しかし科学者はこれらのことを科学的な物質的な測りで測ろうとすると。ですから彼らはこのようなアチンチャを嫌っているわけです。 So if you say Krishna is inconceivable, he's beyond our perception, he's beyond anything, they'll say, well, that means you don't know, so you just say those things. まあ、ですからクリシュナは不可思議な存在で我々の思考では捉えられないものなので全てを超えているわけです。ですから我々はそれをわからないわけです。 But really it means they don't know Krishna, so they think God can be seen by their naked eye, they can be seen by, it can be measured and put away, まあ彼らは無知なためにこのように考えます。これらを物質的な視点で見ようとするとそれを測ることができると科学者は考えています。 So all these things, a real devotee will see Krishna everywhere. 本当の献身者というのは全ての場所に変満するクリシュナを見ることができる。 Crude examples, but like if we come to the temple, oh yeah, Nitai's here because I see the shoes. 例えば2体がここ And I に remember いると Nitai. 近くする、それは2体の靴がそこにあるか Or Prabhupada said like a parent, a father, mother, they see the shoes of their child, they become all happy. Because they remember their child. It's not that they love the shoes, they love their child. ら。まあ、例えば、プラパダいた頃の話ですが、お話ししてくれたのは、お父さんお母さんが自分の子供の靴を見ると、それを見てとても喜ぶと。靴を愛しているのではないんですが、靴で思い出すために喜びます。My mother had my first baby shoes. 私のお母さんは最初に、赤ちゃんの靴を買ってくれた時 And they put them in silver. So they were coated なんか入れ物に飾っといたんですね。 and they worshiped. それを数値していました。Your mother? Yeah, Oh. well, not only my mother, I'm sure many, I didn't know any other ones, but I'm sure it wasn't only her. It's a standard thing in America. アメリカではそ They れ got が a little stand and 標 they 準 have だそうで these す。よくそういうことがある。 preserved baby shoes. 赤ちゃん、初めての The 赤ちゃん child is growing up. 赤ちゃん And they が want to remember the baby. That's the most favorite part of having a child. それで赤ちゃんを That's 思い出 when す the intense love all comes out and you are absolutely necessary. The child is completely dependent on you. So you feel very wonderful. Later, you have to, まあそのように協力の愛 different によっ grasses て come. そのような感情が起き起こると。では So, 私 but の anyway, 赤ちゃんはね私に完全に依存していると。そうすると喜んじゃうわけです。 So devotees, when you see the shoes, we see the feet of Krishna in Vrindavan, nobody, even the animals, nobody would step on Krishna's footprints. まあデボティの場合はクリシュナの They were very 下駄を見 obviously て Krishna. それを思い出してエクスタシーになった。ブリンダーバンでは動物でもそのクリシュナの足跡を踏まなかったと。 But, our footprint in the sand, I don't know, you can hard to tell the difference, but Krishna has all those marks and they would show. So nobody would step on him. So that's why, when Akrura came to Vrindavan, he could see Krishna's footprints everywhere. トーロ Akrura. アクルラ。はい、フットプリント、私たちの場合は、わかりませんが、クリシュナのフットプリント、足跡にはマークがついてて、そのマークを踏んばく人はいなかった。で、アクルラはそれを見てエクスタシーになった。 Now, they can go by shoe prints, the police, when there's some crime, and they'll take a picture and then they'll find out exactly what kind of shoe it was and what size it was and everything. まあ警察が What year it was made, they can find out all the... シューズを履いて They look for 踏 people ま with いた those 足 shoes. 跡を見てその
後を見てそれを調べてどのシューズで何センチでとかどの会社でとかいうことを調べることができる。 So it reminds us of people. 人々が思い出すことができる。 So devotee, whatever he sees, he is reminded of Krishna because it's all Krishna's energy. デボティは何を見てもクリシュナを思い出すことができる。なぜかといえば全てはクリシュナのエネルギーとして現れているからです。 So that we get all this information. 我々はそれらのご案内を学ぶわけです。 So when we see Krishna, automatically there's nothing more to be gained. Everything is there. クリシュナを見ればクリシュナのに全てがそこに存在しています。 So these verses in the Bhagavad Gita, starting with 9.4, they explain this whole Achintya Veda Veda. そのアチンチャベーダベーダの説明がバガバディギタの9章4節に説かれています。 And that's the middle of the Bhagavad Gita. That's where it's really explaining Krishna. クリシュナのことをこれ、バガバディギタの中央ですからクリシュナのことが詳しく書かれています。 So the 9.4, Krishna says, I'm everywhere. Everything is in me, but I'm not in them. 私はどこにでもい But he る。 isn't. 私がその全ての場所に私個人として存在しているわけではない。 He's in the heart of everyone. 全ての Just 全 like てのハートに私はいる。 in our body, that Krishna's in the heart, and we're in the heart also, the jiva, but we're trapped in there. Krishna's not trapped. ジーバはジーバの体の中に存在してい He's る。私たち outside は also. ここの世界にとらわれていますけど、クリシュナはそういうことはあります。 Krishna is also outside, but we're trapped in the body. We're not outside, we're inside. クリシュナは内にも外にも、我々はしかしとらわれているので中にしか入れません。 Then he gives examples to explain that. それらを例を通して説明しています。 Nachamatstani bhutani, that everything that is created does not rest in me. すべてが創造されたものは私によって私のところで休むということ。 Behold my mystic opulence. 私の神秘的な富によって。 Pashyame yogam aishwaram. That's twice in the Bhagavad Gita. I don't know the other place. 他のところでも二度他のその説が説かれています。 Although I'm the maintainer of all living entities, and I'm everywhere, 私はすべての場所にいてすべての生命体を維持している。 I'm not part of this material world 私はこの物質世界のに属してはいません。 because it comes from me. な He's ぜ the かというと creator. 創造は私から始まっているからです。 Kashastato nityam vayu sarvada. Just like the wind is blowing everywhere, but it's always in the sky, meaning the whole space. Everything is in Krishna, all the being, everything. 例えば風は空間の中に存在していると。同じように全ては私の中に存在している。 And Prabhupada has quite long purports on these, but ここでは everybody プ should ロパ read は and study again and again. 長い解説を書いているので何回も読んで勉強してください。 Sarva bhutani kontaya prakritim yanti mamikam. At the end of every millennium, everything goes back into me. この時代が終わると全て私の中にまた戻っていく。 And then the time to start another one, it creates everything again. そして時間が来てまた始まるとまた私から全てが放出されます。 So the whole cosmic thing is controlled by Krishna, insight, and it just comes and goes according to his will. 全ての宇宙の中に私はその宇宙の中の生命体の中に偏在しています。 So it's inconceivable. 不可思議も思考を超えています。 And that's how we explain it. Those who understand Krishna can say it's inconceivable. The scientists will say, well, that means you can't explain it because nobody can explain Krishna. It's beyond. このように誰も理解できないということを理解すると。しかし科学者はそのようなものを表現しようとすると。それはできません。 He's the biggest and he's the smallest. 最も小さいものよりも小さい。 So how can you measure that? それをどうやって測ることができ And ま how しょ can うか。 anything in the material world be that? Ma- Not possible. この物質世界であったとしても測ることはできない。 So ですから、the してやクリシュナ scientists 測れ did ない it, and there's no God. Nothing can be like that. 科学者は神がいないと。そういうわ So け。 they're unfortunate. それは不運な人たちだ。 Krishna is
But, this is only just a small little part of Krishna, the power and the real thing about Krishna is, like we were reading last night, his personality, his kindness, his gratitude, and all these wonderful qualities that he has. それらこれの宇宙というのは小さなクリシュナの部分体に過ぎませんが、本当の個人的なクリシュナの、非常に素晴らしく慈悲深く、驚くべき存在です。They'll think, well, a person, I'm a person, so a person can't be unlimited. We know many persons. They're all 個性を持っていると、私も個性を持っている。そしてそれが、無限な存在です。But we can, like, I don't know, I showed maybe one time, if you look on the internet, there's a picture of sand magnified. ある映像を見たんですが、土が、磁石によって動くやつ。これだから。So it looks like jewels or, some kind of sugar candy or something. 砂を顕微鏡で見たら、サンデッシュとかなんか甘いお菓子みたいに見えて。And they say that there's no two that are the same. Every grain of sand is different. If we just look at sand,私たちが砂を見れば全部同じに見えますが、そのお菓子みたいに見えるいろんな。But if you have the big magnify, 全 then て it's much 一個一 different. 個全部違うわけです。 If you look at a drop of water and you magnify it, you might not want to drink it. マグネムって Magnify, like your glasses make the writing bigger. あ、そうか。 So if you have it really, your glasses are 3 times, you're 300 times, 3,000 times, then you see something much まあ different. 水を3000倍とか5000倍とかで見ると、とんでもない世界がそこに活在してい So る。 if you saw all the things that are in the water, you might not want to drink it. まあそれらの水を Some 飲 of those things are good for you. むわけですけど、 Scientists know. So we can't see with just our eyes. And you can't see with even the big magnifying, you can't see Krishna. まあこの目で見れる大き You い can't see も the のもあ soul る because they're subtle, they're spiritual, they're not material. と。しかし魂というやスピリチュアルな存在というのは、このものの存在を超えているわけです。 And, who knows exactly if their calculations are right. But Lord Brahma said, even if some scientists could count how many grains of sand there are on the earth, they couldn't know Krishna. 例えば科学者が言っていますが、ブラマが言ってるのかな。ブラが想像したこの世界のこの地球の土の泥っていうか砂の数をもし数えられたとしてもクリシュナを数えられることはできません。 Or if they could count all the stars in the sky and know exactly, they couldn't know Krishna. この星の数でさえ天文学者たちは数えられないのですから、クリシュナのことはもちろんわからない。 Did it snow yet this year? When? Yuki? Yuki? Yuka, is it Yuki or Yuki? Snow. Yuki. Yuki, yeah. We have many Yukis, ladies named Yuki. Yeah. Does that mean snow or is it different Yuki? Anyway, 雪もそれぞれ違う。 the snow coming down, it all looks the same, right? 雪が降っても But みんな同じに見える。 everybody's seen the pictures, that every snowflake is different, beautiful designs. しかし雪をよく見て観察しますと More beautiful than the 顕微鏡でしょうね。雪のは美しくそれぞれ違いがあると。 Did you make those in school? We used to take paper and cut and cut and cut and open up and it looks like a snow thing. So many designs. So, and they're very symmetrical and perfect, but there's no two, they've never found two the same. そのシンメトリーって言って対象、左右対称ですね。 But the Mayavadis try to say 折 that って広げるとそういうシンメトリーができますが、左右対称。そういうふうにいろんな場所の雪は同じ見えるけど、それぞれ多様性があるわけです。 so back to the sand, then the scientists say that, there's so much sand on the planet, right? この物質宇宙にはものすごい数の砂が Any beach you go to, there's unlimited sand. 砂浜行ったって砂がいっぱい数えきれ And ない。 it's interesting, but everywhere in the world, the children play the same in the sand.
They まあ all 面白 have い their ことで little すよ。子供 shovel たち and ってい their うの little は bucket, 世界中で砂遊びをしてる。 right? China, Africa, America, Japan, same. まあ同じように砂で子供たち Children, を not much different. People also, adults, they think they're different, but they まあ all 子 have, 供たちもそれぞれ多様性があり they ま all have して、人 iPhone 々もそれ and ぞれ個性 cars. があって違いがある。 So, I should move over there. They say that there's more atoms on the head of a pin than there are sand in the world. そのピン That を is その speculation, but その they have some 原子 idea of アダ how ム原子だ amazing everything is. アダム Atoms, アトムか原子になるんですか。 I don't know. So, you know, they're supposed to be the smallest thing. とにかく小さいわけです原子は。 But Krishna is inside every atom. その最も小さい原子の中にさえクリシュナは The 入ってい super る。 soul. So we can't, you know, that much is that any of that that's inconceivable. まあこれだけに関しても不可思議なわけです。もう But 計り then 知 they れない try to say that every person is actually the same and everything merges into just one thing. But we don't find that. In the material world is a reflection of the spiritual world. And in the material world there's so much unlimited variety. So how can, if I reflect just a piece of black paper, that's what you get in the reflection, right? There's no variety. But when you look at your face, you see your eyes, your ears, your hair, everything so in the mirror, because it's a reflection, but it's not 100%. それで、全ての人はそれぞれ違いがやっぱりあると。それでそのリフレクションってなんだっけ。その The mirror. え In the mirror, you look in the mirror, あ it's a 映 reflection. るという訳にすると物の世界もたくさんのもう数えきれない多様性があると。 There's one 黒い紙を application. 見ればその多様性はないと言いますが、 There's one application that comes with the iPhone or something, and it makes. 目とか顔とか見ればそれぞれの違いがある。 It's got the camera, but then it'll make your face look ってことですよね。 two faces. They're all 先生世界 weird. の範囲、まあこの世界は繁栄であるので、それぞれの多様性がやっぱりあると。 I know when we went to the carnival, when they have the hall of mirrors, so they have all these crooked mirrors, and then you look all weird. So まあ that 例えばミラーがあって、 it's a reflection, and it's you, but So one time be you really got tall and skinny, and the next one you be big and fat. デブに見えたり、ノッポに見えたり、 Next one your face is all twisted up. 鏡を歪ませて見る。 So you have fun, you know. Oh, but that's what the material world is. It's a reflection of the spiritual world, but it's all mixed up. これが物質世界です。このスピリチュアル Not 精神世界の繁栄というのはこういうもので歪んでいると。 But the spiritual world is perfect まあしかし精神世界はこれは完全な姿で存在する。 without all the defects, the problems, 問題がないと。 which is mostly envy and anger and greed and lust. Those are not present in the spiritual world. 例えばこの物質世界には妬みとか怒りとか憎しみがありますが、精神世界にはそれらは存在しません。 We have, it's a big issue in the world, conflict. コンフレクト。 Yeah, countries are at conflict, husband and wives are at conflict. 夫や妻、そういう二元性ですか。 It's a big business, conflict resolution. コンフレクトレゾレーションってのは分かりますね。 Conflict means I don't like this person. We're fighting. まあその圧力。Yeah. その精神世界に圧力はないと。 See, we have so many conflicts here that we don't even want to know that it exists. We just want to forget about it because you can't stop it. この物質世界ではそのような圧力というのはあって、それを止めることがとても困難です。 If two people are the same, they can't get along because they don't like themselves. So when they see someone like themselves, they don't like that person. まあ相手が同じような性質を持っていると、その相手の人をその人は But they think that person is like that, but I'm not. あの人はそうだけど私は違うとそういうふうに思ってしまう。 It's like magnets.
まあ磁石のようなものです。 The magnet has a north and south, they call it. 磁石は北と南だけ N と S があります。 So if you put the north and the south, they 北 very 南を strongly come together. くっつければくっつくと。 But if you take two north or two south, you can't put them together. 南極と南極、北と南と南だと離れちゃう。 So you take two people exactly the same, you can't get them together. まあ、2人の人間が相対するとそうなります。 And people don't realize it. Countries, they're all the same, but they don't like the other one. まあ Religions. 人々は同じ国なのにそれを悟れないので喧嘩したりする。まあ宗教でもそうです。 But I don't know exactly what the root cause of all this is, but it seems like envy in many cases. まあその元になっている原因はよく分かりませんが、まあ一般的には妬みです。 I want something, the other person has it, so then you start to 他の hate 人が that 持っていると person. 私はもっと持ちたいというそういう感情を持ちます。 In Sanskrit, nami dveshti, the envy, the word is the same, envy and hate. この世界というのはサンスクリット語で妬みと憎しみに満ちている。 Prabhupada said, humans are envious of the cow, that's why they like to kill them. 人々は妬んでしまうので相手を殺したりする。 Because you see cows, they just 牛を殺す。 lay around all day and just eating all day. They don't look peaceful, あまりにも牛が平安で Humans, they can't 臭く stand that. I have to go to 幸せそう work, な I の have そ to れで do all 妬ん these で things. But I have power, I can kill them and show that I'm better, まあ自分は力を持っていると私はあなたを殺せるというそういうふうに自分を高めて言うわけです。 So people like that also. Somebody weaker, but they're envious, do something to hurt that person. So, まあ人々も同じで One way or another. 人が弱かったり妬み深いとその人にきつく当たってしまう。 until we see Krishna in everyone's heart and see that Krishna is controlling everything. しかし献身者はクリシュナを全ての生命体にハートの中に見てクリシュナが支配しているとそういうふうに見ます。 It's easy to say that theoretically and, pretty much intellectually know, okay. But when we're faced with different problems, we don't always remember that it's Krishna. まあ Here comes Krishna. 全てをクリシュナからやってくると。 The devotee Prabhupada said even when death is coming, here comes Krishna. まあ死がやってきた時はデボテ Mityu ィは sarva harascha. デボティにとってはクリシュナが来てくれたなとそういうふうに And Queen Kunti, she prays to give me more trouble. クンティはもっと困難を与えてくださいと祈るわけです。 Because when I have trouble, we think of Krishna, and Krishna comes to help. まあクリシュナが来てくれるのでクリシュナが助け I てくれる。 heard yesterday, my godbrother, he was saying, one devotee long ago, Himavati, that was a long time before. ヒマバティという人の話があります。 She said she read that Kunti prayer. ヒマバティさんはクンティのお祈りを読みました。 So she told Prabhupada, I'm always praying to have more trouble. プラパは言いました。私はいつももっと困難を与えてくださいと祈っている。 Prabhupada said, that's good. それは素晴らしいことだと言いました。 So Shankarshan Prabhu was explaining it. Interesting. He said, if you're always praying to have trouble, then nothing seems like trouble. なんかシャンプラブは言ってました。いつも私たちが困難を与えてくださいと祈っていると、決して困難はやってこない。 But, normally everyone is praying, no trouble, please give me no trouble. Take away all these people that give me trouble. Give me money so I don't have to work. And give me this, give me that. Give me good health. No trouble. Please, Krishna. まあ人々は一般的にはどうか問題を与えないでくださいと、健康とか富を与えてくださいというふうに考える。そしていつも問題があります。 But you can't think of all the different, just like Hiranyakashipu, he thought he could think of all the different ways he could be killed, but he couldn't. まあ例えばヒラニャカシプはどんな方法によっても Krishna always has some new 的な trick, 方法で自分を殺すことができないようにしたんですが、結局は問題が起きてやられてしまいま So した。 the modes of nature just combine in newer and newer in different ways. 物質自然というのはまたさまざまな方法でどんどんその人を攻撃すると。 But they can also combine to help us serve Krishna. でもしかし、クリシュナと
こうコンバインし一緒になってコン The, バイン the material nature is always a combination of goodness, passion, and ignorance. まあ、物質自然というのは三様式というのはいつも競い合って混ざっています。 So they can combine in new or in different ways to either make us happy or make us trouble. まあ、その混合によって喜びとか問題が起こるわけです。 So better we just pray to Krishna that we can render service. That's the real prayer. まあ、でも Hare より良い方法はクリシュナにお祈りして奉 Hare 仕を祈ることです。 We don't have to know that in the beginning. We don't tell people. We just say chant, chant, you know. まあ、我々はそういう説明を最初にしたらしないで、とにかく唱えましょうというアドバイスをする。 But it would give us the ability to, you know, if it's winter and we just pray, oh Krishna, you know, please, I don't want to wear a jacket, so make it warm. It doesn't work. まあ、力を与えてくれるわけです。まあ、冬などは寒いのでジャケットを与えてください。まあ、 Krishna provides 問題を warm clothes. You know, he gives intelligence. まあ、暖かい If you don't want to use it, then 暖かい服を着ればいいわけです。 want Krishna to do it your own way. It doesn't work. To go along with Krishna. 聞いてませんでした。 You see, I get carried away, and then translators can't keep up. It's quite interesting phenomenon. まあ、そのまあ It's not only words, you know, it's a different way of thinking in every country, with every language. まあ、その国々の文化に I よって shouldn't try to explain this, but just, I heard a speech, and someone was explaining how that, you know, that people that native language is different, they see things differently. まあ、スピーチをして、I don't know if Nitai can handle this. 難しい訳ですね。まあ、それぞれ文化が違うので、 If you ever studied French or Spanish, Italian, they have things that are male and カバジマ female. たち Things that are either feminine or masculine. Everything. 訳お願いします。 Things. いる。 So they gave example, like a bridge. ま A あ、例え hashi. ば橋、 I can't remember. I think in Spanish the bridge is feminine. スパニッシュ、スペインはファミリーみたい Feminine, like a woman. な。女性のような橋、 And in German, the bridge is masculine. ジャーマン、そのドイツは So if you ask a French person, what do you think about that bridge? それぞれの特徴が違います。 They'll say, oh, it's very beautiful and graceful and nice. まあ、偉大であったり、美しかったり、素晴らしかったり。二体さんやってください。 But a German person will say it's very strong and powerful. まあ、そのドイツ人は And a man. 力強 So く、 all those things, and all of us are like that. So we're seeing the same thing, but in completely different ways. まあ、同じものでも違 Here in う this- ように見る、そういうことです。 And we don't know. And so we think we understand each other, but we don't. まあ、我々はそれ知らないわけ That's why Prabhupada gave us です。同 a じとは言えない。 very big challenge in the international society. まあ、プラパダは国際協会を作るためにチャレンジをして挑戦をしたわけです。 But when we're chanting the holy name, then it doesn't matter. まあ、名を唱えることに関しては問題ない。We don't need a translation. 翻訳はいりません。 And then everybody rises above, and then they can see Krishna. そしてクリシュナを That's why we want to chant more and more and more. 見ることができる。ですから我々はもっと唱えるように進めます。 Okay? よろしいでしょうか。 I don't know if anybody's out there. Let's see. Can I have a question? You can have a question. いや、今 We 日 have の ISKCON. I don't know who that is. Maybe that's Ananta. あなたは、いや、 Yamuna's already there, always. I don't know if she's listening. And then we have Chaitanya Mongol. And there's always somebody on YouTube, but we don't know who. Maybe. Okay? よろしいでしょうか。はい、二体さん、はいは今夜クラスないんですよね。い。ないですね。明日の朝はわからない。わからない。Wi-Fi が通じればやります。はい、はい、あると思う。はい、連絡よろしくお願いします。 Anita, you have phone, you have internet on your phone. Yeah, I have.
まあ僕の電話でできるのかな。それで質問があります。そのブラフマンのことが今日の翻訳だか解説かな書いてあったんですよね。でそのブラフマンっていうのが5つの題材でバガバッドギーターにねバガバンとかジーバとか、物質でとかまあそういうふうに5つ書いてあるんですがまあ一言でそのブラフマンっていうのを表すとそのあまりにも多様性があってまあ、究極はクリシュナだっていうのはまあ、学びましたけど人格非人格両方ブラフマンであるとそれを一言でブラフマンっていうことを言ったら何ていう単語になるんでしょうかそれが僕の質問です。 It's a big question. ある意味いや言うんですいやいやtoday the subject is Brahman. So Bhagavad Gita explain 5 factors Krishna, Jiva, nature, Brahman. So we learn Brahman, Para-Brahman. Brahman is two kinds. So one is personal and impersonal. But I want to. This is too much variety. So what we cannot recognize Brahman. Of course, this is unlimited. So if one word Brahman means is, can you explain one word? I'm confused. We're worried about Param Brahma. まあパランブラフマンというのがありますけど、Param Brahma is Krishna. まあそれは究極のクリシュナ。Otherwise, there's books and things written and different ideas people have about Brahman. Yeah. But really it's Krishna, Param Brahma. Krishna is the source of all. まあそれぞれいろんな本に書いてあってさまざまな解釈があって違う人々がいろんな解釈をしていますが究極的にはパランブラフマンで、クリシュナそれがブラフマンである。All right. よろしいでしょうか。 So if anybody's listening, thank you very much for 皆さん聞いてくれてありがとうござい taking ま your した。 time. I know it's not 質問いい easy, ですか。 especially in Japan. Right? 特に日本は何かに。はい、ありがとうございます。It's not easy to take the time. 時間を取るのとても大変なところはご苦労様でした。 Because we have to get to the train, we have to get to the work. 電車に乗らなきゃいけないし。But interesting and the picture and like sushi, my feeling sushi, many kind of maguro, taco, you know. And sound is so many varieties, the color. Yeah. But see, if we see gray, or not pink, not red, but micro world is so many Yeah, varieties. yeah. Everything is so much variety, but they're trying to say that the souls have no variety. まあ全てに多様性があるわけです。しかし、魂というのはその一つの性質、同じような性質をみんな持っています。I passed one sushi shop yesterday. I just looked, and I didn't even stop, but I saw so many, And they purposely try to make different colors, so it looks like, because variety attracts people. いやまあ寿司屋ですけど、まあ僕もそう言いましたけど、まあいろんな色の寿司があるので、そのいろんな色の寿司を合わせて盛り付けると、その綺麗な色を見て楽しめる、まあそういう多様性があるわけです。So, like we have a feast with many things, and we like that. まあ例えばお祭りの時はたくさんの種類のご馳走を作るって、それらはみんな好むわけです。Right? よろしいでしょうか。But there's so much variety in everything. まあ全てにおいても多様性といういろんな種類があるわけです。I know that if you go in the forest, you see this. It's all green, but there's unlimited shades of green. まあ文字に行けば近づくと緑に見えますけど、中に入ってよく見ると無限のさまざまな多様性があります。But they try to say that the spiritual world there's no variety. しかし人々は精神世界には多様性がないというわけです。Because the variety here, there's too much. It gets bewildering.
まあなぜかというとこの世界であまりにも多様性が多いのでそれに当惑してしまっている。 But people like variety. まあ、人々はしかし本当は多様性を好んでいるわけです。 I passed in an airport, one airport, they had the cosmetic shop. まあ、空港で化粧品の場所が売ってるところがありました。 And they had skin coloring and lip coloring and fingernail coloring or something. ちょっといけんですだから、ほっぺたに赤いの塗るとか唇はピンクだとか、まあいろんなものがあるわけです。 And they had something like 50 different colors. How do you decide what color you're going to put on your lips? You take all day. まあどのように、And まあ、 whatever 50 one, 種類 they もある buy の them で、 all, まあどれにしようかと、 Keep- まあ、Try one day, but no man comes chasing you. Put a different one. 今日は黄色にやったら誰も見向きもしなかった。明日 Different は赤にしよう。 fingernails. And then not only that, but there's 10 different shops with the same stuff, but they each have more different colors. まあ例えばまたそういう中 People で like も variety in it. 10の店があればそれぞれに微妙にまた違ってバラエティもいっぱいあるわけです。 But in the spiritual world, there's unlimited variety, and it's all nice. It's all giving pleasure to Krishna. It's all for Krishna's pleasure. まあ全ての源は精神世界ですから、精神世界はまたそのバラエティが無限にあるわけです。その無限のバラエティの源がクリシュナです。このクリシュナはとても素晴らしい存在。 Okay, so domo arigato. Atsuma sabete ありがとうございまし nikinshin. た。 Eko re. ハレークリシュナ。 All glories to the assembled ハレ devotees. ークリシュナ。シレカプチャンダラグルマラジキ。じゃあ。 Tout Guala, the votes assemblée. That's French. まあ明日の All glories to the 朝はやれるかどうかわかんないですけど、まあなかったらプラグパータの流しても When らう。 I first heard that, I thought, why are they glorifying themselves? 翻訳終わりました。 I was thinking, why these devotees glorify themselves? That's not right. あ、なぜ献身者はここに書いてあるんですけど、自分を称えるのでしょうか。まあ、そういうことはそれが筋。 But actually, when a devotee says that, he's glorifying the other devotees and being happy that he can be with them. まあでも普通は他の献身者がを称えて、そうするとそういう人と一緒にいたいと思う。 Okay? 3番 Thank you, Hare Krishna. Let's Sometimes stop. Kumara san glorify himself. Well, yeah, we do that. Joke. Krishna can say, I'm the greatest, but ク we リシ have ュナは to be 自 careful. 分が最も偉大であるということはできるわけです。 But that, Muhammad Ali, he was very popular because he said that because that he was the greatest at whatever he was doing. まあモハメド・アリがまあそうだったわけで一番強かったので自分が最高だと。 But I am the greatest. But what Krishna can say his name 5, 6 times in one sloka, and it's okay. まあ But if anybody else said me, so many times, you'd kick him out. まあ、1秒間にまあ5、6回彼氏の名前を唱えられるわけですが、人が自分、私が私のと